بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam, pẽgr buud fãa gil sõma ne Wẽnde. Wẽnna kɩ tɩ yɩ wẽn pẽgdba kota tɩlgr la yoolsga n kõ tɩ tẽn-tʋʋm wagl la annabi Mohamad salallahu alayhi wa sallam neb zak rãmb la b sahaabse la ned woo ned sẽn ka bake n be bãmb kũunã zugu n na n tãag dĩinã roog raare. D kota Wẽnde tɩ Wẽnna pʋʋs la a tɩlge nabiyaam zɩsgã annabi Mohamad salallahu alayhi wa sallam ne a zak rãmba la ned woo ned sẽn ka bak n be bãmb kũunã zugu n na n tãag dĩinã roog raare. Tɩ tõnd me kota Wẽnd tɩ Wẽnd lagma zãma kãng kɔa rẽ loogr poorẽ piisa taab ne wẽn zoɛɛg ayat dãmb nins nabiyaamã alayhi wasalam sẽn ka bake t'a sã na n wʋm wʋsg fãa gilma, sã na n tʋm dĩinã tʋʋma wa sɩng n pakdame tɩ b boond tɩ khutbatul haja. Rẽ loogr poorẽ yeelame tɩ khutbatul haja wã dẽg ne wã la d na n tɩ rɩke ne rũndã sẽn yaa rabiul awala piila a yembre 1442, nabiyaam sẽn yi Maka n kẽng Madina a yʋʋm 1944. M zemd ne octobre 14, 28 octobre 2020, yaa rũndã tɩ rũndã yaa arb raare. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ daar n yel-sõmde neema wa neema sẽn be raarã pʋgẽ. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõdo bãad dãmbã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩ pes yɛlmã biisi. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zẽk lislaoongo la a faa kɩkendo lislaoongã me zẽkre la bɩd a rãmbã lugri lislaoongã zẽkre la nabiyaam alayhi wasalam sũnna yalsgã zĩigi dall ka bake ne hadisa. Tõnd sẽn wa ne hadis ninga baasgã la d na n gome kell n tok ne tõnd sẽn be raar ninga. Yeelame tɩ inna khayra hadi hadi Muhammad. Kãnegr sẽn tʋg n yɩ neere la kãnegr sẽn tʋg n tabende la kãnegr sẽn yaa sɩda yaa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kãnegra. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kãnegra la sẽn be gas rãmbã wã ka bũmb n solg koa, ka kãnegr sẽn solg ye, yaa na kẽndr yaa dĩinã menga na kẽndrã la ye. Ned sã n wa tʋg n wa ne kãnegre tɩ pa tũ annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kãnegra yẽ pa lislaoong dĩin ye, yaa kɩkemdo. Dẽng wʋm taab zĩ-kãnga tɩ yẽ pa tõe n wa yɩ dĩin ye. A baasõm sã wa tɩ yaa dĩin yaa yẽ ne a zak rãmb dĩin pa tõnd dĩin kɔa ayo. Bala tõnd tara yam, tõnd leb n pʋgdame n karemd n veesd n bãngdẽ fo sã n wa pa mi baa fɩ n pa mi gaf n dat n gom yaare yẽ yaa foo ne zak rãmb dĩin ned pa na n kelg foo ne dĩin kãnga. Bala ãdem kamba wa n tʋg n yɩ la lislaamã a tara yam kɔa, a yamame la fo sã n wa ne yel sẽn pa segd ne dĩinã. Bala a sãn dɩk n tagse a bãngdame pa gom sẽn karemb n paase n yeele wa hadisa yeelame tɩ bõe tõnd sẽn baas ne hadisa yeelame wa sharra al umuri muhdathatuha. La yel sẽn tʋg n yɩɩd wẽng dĩinã pʋgẽ yaa yel nins sẽn wa dĩinã pʋgẽ yaa yel paala muhdasata khayra al hadisa sharra al umura damira lebg n kẽnga bõe dĩinã. A pa yetɩ yɛl n tʋg n yɩɩd wẽnga yaa dũni wã mobil sẽn maa bõn-tɛ ye, a pa yetɩ yaa yel paal nins sẽn be dũni wã zugu ye. Wa sharra al umuri muhdathatuha muhdathat zĩ-kãnga alha huna damirun ila din donc wilgdame tɩ yaa dĩinã yell la sẽn gomda. La yãmb na n mikame tɩ zobs rãmb sẽn pa fasm b dĩn la b pa mi la a rabiimdu la b pa mi baa ye Wẽnnaam goam pʋgẽ b tõe n wata ne goama tɩ nebã sã n sĩnd n pa lekdẽ. Yaa wala b goamã yaa sɩda. Yãmb tõe n yaa nina n gomda n ye y sã n yetɩ bɩd'a pa sõma yaa bɩd'a ka woto yaa y pa kẽed mo-milsi, y pa kẽed sɩlse kẽngd maka ka maan bõe ne bõe. Yõ yaa ned sẽn pʋg n ka mi baa fɩ goam, ned n pa mi alhamd goam la yã. Ned sã n wa gom yã wã bɩ y bãng t'a soabã dĩinã b kõta la nukta sifrun 0,0 la b kõta sur 20. Bala yaa ned me sẽn ka mi la rabiim goama, a leb n pa fasem la rabiim goama. ولا يفقه الدين إلا من درس اللغة العربية. Pa tõe n fasem dĩinã me sãn pa ned ning sẽn wa n karema la a rabiim ye. Ayo, pa tɩ le tɩ f yɩ laarem ye, la b sã n karem la a rabiim b tõe n fasma la a rabiim ne goam. Ned pa tõe n wa tʋg n fasem moore tɩ f pa zĩnd moosã nengẽ, moos nins n mi b moorã meng hakɩɩka la a zĩnd ne moosã n bãng b rog n mik yɛl wã. Sãn ka rẽ fo sã n gom moor goamã yaa ziri wã. Rẽ kɩt yãmb sã n gese wala nasaar dãmbã yita nasaar tẽmse, b sãn dat n vẽeg moosã yɛla pa paad be n vẽeg wã, b wata ka dɛ n wa zĩnd ka n pʋg moosa n kẽng village rãmbã wã n ges fãa gill n yaoog n gʋls yellã pʋgẽ. A pẽe ne sɩd koa. Rũndã rũnã me yãmb sã n yã tɩ Wẽnnaam sõngame ned ning sẽn dat dĩinã n bãnge ned tõe n karema ka n fasem dĩin la ned sã n kẽng laarem tẽng n tʋg n vẽese n lebg n wa n na n dɩk gas bãmb n na n gome, a pẽe ne sɩd n yɩɩd ne ned ning sẽn pa mi a la rabiimã. Nina na n yeelame la sãn mikame tɩ yaa woto neb la sẽn kẽng be la b wa gom woto wã b pa fasem wã, pa yel b pa karem wã, pa korenga la yella, pʋsenga la yella, tõe n karemame la pa fasem wã. Sõor wã ned sẽn kareme n zame la korenga ka tar yõod ye, barak me ka be, bal pʋsem ka be. Pʋsem me sẽn ka zĩig ninga yaa wa pa karem bal koa. Yaa bãmb dãmb la Wẽnnaam yetɩ كمثل الحمار يحمل أسفارا. Yaa b na n wʋ gas rãmb n dʋʋg bõang zugu. Zɩɩbã la yẽnd ne kae a ka mi yell ning yõod ning n be a gafã pʋgẽ wã. Donc kɩtame tɩ yãdmã biisi wakat taame tɩ ninkã fãa sã n dat n gom dĩinã goam bes vẽes n ba. Sẽn sãam tõnd dĩinã la sẽn sãam dĩinã yɛl wʋsga yaa neb nins sẽn ka mi ba alhamda. A korengã meng tʋ-tʋ nananda na n paam maana wa ye. Suratul Fatiha wã korengã b nan ka mi ye. N leb n ka mi bũmb ning sẽn yeel Suratul Fatiha wã pʋgẽ. N yi réseaux sociaux rãmbã wã n lebg wẽmba n lekd fatawa rãmb la b zĩ. Bon, yaa wã yaa yãnd wʋsgo ne karemba. Leb n yaa yãnd wʋsgo ne ned sẽn be a nengã. Tɩ wʋsg me yãmb na n mikame b sẽn be zĩig ning fãa réseaux sociaux rãmbã sẽn sãam yɛl wʋsgo. Nina meng sẽn kẽnda a ka le tar hĩmã dĩinã pʋgẽ. Sẽn paka yaa yãk ne yãkemde tɩ b yõk foto wẽ wal n lobge. Yaa maan woto tɩ b yõk foto wẽ wal n lobge. Yaa daawa la yã wã bɩ yaa bõe la yãmb maanda. Yaa publicité bɩ yaa daawa. Dĩinã pa le tar tʋʋmdã soabã meng sẽn na n yãk ne yãkemd n tʋme. Rẽndame tɩ yaa foto rãmb lobd Facebook wã la maan bõe nin-tɩrg me yaoog n pa kẽnd Facebook wã. Yãmb pa ne yeela da tɩ yetɩ sẽn be be wã b dĩin yel ka be be. Yaa halkr woo halkre la zĩm-beedo la sẽn pid gilla. Yãmb sã n lebg wa tʋg n zĩig masã tɩ nina menga b sã n yik neb sẽn zãad b réseaux sociaux rãmbã wʋsg neb koabga. Pa gũus yaa ne ka vɩɩm wã, ka gom wẽnd goama, ka gom tẽn-tʋʋm goama, a pa gom nabiyaam yetɩ b karem doog ning goama. A sãn nek woto n saag woto a telefon la a baooda. Tõnd n na n ges bõe kibar wã ned pa kɩsem yelle. Bon, yã pa leb n yaa dĩin koa. Ned sã n rɩka menga fãa gill n kõ yã wã. Yaoog n bas Wẽnnaam dĩinã tɩ yãmb menga yaoog n pa tõe n karem alhamd sõng ye. Tɩ sã n be be me yaa gom kɩɩmse la gom yaals la b gomda, b ka mi baa yell tãa ye. Bon, yã wã yaa zu-loees sẽn na n kõ b rãmba alkiyom daare. Wẽnnaam yeelame ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Gom ka be sẽn na n yiisi tɩ rẽndame tɩ malɛk rãmba n yãs n gãrd goma la b gʋlse. Na n sok f lame koa n goma fãa gilla n sokame. Dal tõnd me sẽn zĩnda n gome ned me biis rũndã yaa bũmb ning n tar tõkre ne bɩd'a rãmbã yɛla. Tɩ bɩd'a a pa tõnd dĩinã pʋgẽ yɛl ye. Yãmb sã n na n gesame sã n gom la sãnda sẽn yeele tɩ bɩd'a hasana be be tɩ bɩd'a wẽng be be. N yaa foo ne zaka rãmb yelle la neb nins n ka fasem b wa fʋʋga. Tõnd nabiyaamã yeelame tɩ bõe? A yeelame yaa كل بدعة ضلالة. Bɩd'a buudã fãa yaa meneg sõm وكل ضلالة في النار. Meneg buud fãa gilme yaa jahannam buge. Baa tõnd dat nabiyaam da pa gom yã wã tɩ ned sẽn tar yam buudã fãa miime tɩ ned ning sẽn wa ne dĩinã sã wa tɩ b maan yɛla maa maana yɛla tɩ fo wa bas la f tʋg n wat ne ned a tʋg n maane. A tõnd moon ne mo tõnd dĩin pʋgẽ. A pa tar yella sẽn tõe n wa ne tõnd dĩin pʋgẽ tɩ tõnd gãd ye. Ned sẽn tar yam me ka na n gãd fo gom ye. Bala ka fo la a pʋgd ye, yaa nabiyaamã la a pʋgd. Donc nabiyaamã wa ne gom ning la a na n gãde. Nabiyaamã sẽn yetɩ bũmb ning la yẽ soab na n gãde, bala a tara yam yembo, yiibã leb n pʋgda nabiyaamã. Wẽnd me yetɩ إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Sãn mikame tɩ y rata maam Wẽnnaam nonglmã, pa woto Wẽnd yeela woto. Sãn mikame tɩ yaa Wẽnnaam nonglmã la y baooda, bɩ y pʋg nabiyaamã wã. Y sãn pʋg yẽ na paam Wẽnnaam nonglmã wã. La fo sã wa kɩɩs nabiyaamã masã la f zĩnda tɩ Wẽnnaam nonglmã أنت كذاب, yaa zĩr-belgda. Fo na n paam Wẽnnaam gẽega. Gẽege tɩ lɛ tɩ fo paama tɩ d nek d taabã ne yɛl ninsba sẽn yaa bɩd a yɛla sẽn pa tar yõodo ninsaal buudã fãa gilli modg tɩ fo dĩinã tʋʋmde fo sã na n tʋme bɩ a yɩ vẽenem zugu a leb n yɩ yel ninga fo menga sẽn tar yaqɩɩnã zugu sã n ka mim me bɩs ra maan wãna bɩs soke la ra kao yaare ra pʋg t'a zagl yaa bede zagl yaa woto yĩnga yẽ yaa yɛl fãa gilli sẽn pa nakde. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe alqur'ana pʋgẽ: وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Kelg gomda neere aya ra yeelame suratul ahzab soaba wẽnde a tõnd pʋga bɛd-bɛda a pa tɩ pʋga bãngdbd la d zu-soben dãmba tõnd sẽn maan b rãmb tɩ b yaa wʋmsa sẽn da tõnd da kelgd b rãmb goama pa tɩ pʋga bãngdbe la a pa tɩ pʋga dĩindame ye la saadatana tõnd zu-soben dãmba wa kubara ana la bɛd-bɛda tõnd sẽn da geta pa belg buud fãa la sõma ye nika fãa modg n yɩ tɩlg la sã ra yɩ begre dẽ yɩ kɩtame m gomdame mam pa mod begre la m yaa mod tɩlga fo me modg n yɩ mod tɩlga la f modg n da yɩ mod bedre tɩ mod bedre pa tar yõod Wẽnnaam nengẽ mod bedre tõe n yaa dũni mod bedre n yɩ laasr bugum bedre donc a pa nakde tɩ relmã la m baoor kɛ pa belmã ye ayo belmã ka tar yõodo dũni wã zĩiba yen tãa ye a pa tar yõod Wẽnnaam dĩim pʋgẽ f sẽn yɩ bedr to-to fãa gilli ned fãa n kẽs yaoog n naaf n gãan tɩ fo la mod bedre f sẽn yɩ bedr to-to fãa gilli b sã n ta kẽnga la b na n welg n dɩk fõ sagl wa b sagl nebã fãa gilla donc bed bãnge modg n tũ tɩrga modg n yɩ tɩrga tɩ b sã n wa kẽs yaoogẽ wã tɩ relmã bee ne fo fo n tʋm tʋʋm tɩrs ninsã bee ne fo la pa tʋʋm bɛda me la tʋʋm tɩrse rẽnda y bãngre pa tʋʋm bɛda la tʋʋm tɩrg me abadan tʋʋm bɛda tõe n beeme t'a pa tar yõod Wẽnnaam nengẽ rẽ yĩn kɩtame sahaabsã me n ka paam sɛka n tʋm tʋʋm bɛd wã b yɩɩ tʋʋm tɩrs rãmba sahaabsã zoaadi wa zabr yĩng la zẽng n pa la woto b yɩɩ tʋʋm tɩrs rãmba rẽ n kɩ tɩ b yʋya yi وخلد الله أسماءهم إلى يوم القيامة. Wẽnnaam bas tɩ b yʋya na n yi na n tar dũni wã yike tɩ b yɩ neba kanu saada b yɩ zu-sobd dãmb n tõog dũni wã fãa gilli n maana b sẽn datẽ donc kɩtame tɩ alkiyom daare neb nins sẽn tũ bɛd-bɛda la b pa tũ tɩrsa Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا فأضلونا السبيل. Bãmb menes tõnd yɩ Wẽnnaam soaba la b yɩ nabiyaamã sẽn sagla tɩ soa Wẽnnaam na n leelem lame tɩ bõe alkiyom daar la b na n gom woto rẽ tɩ pa ne tar yõod wã la b kos Wẽnd yeele: ربنا آتهم ضعفين من العذاب. Soaba Wẽnde kõ b naonga tɩ yɩ doble tõnd yãmb sã na n kẽesa tõnd bugmã bɩ maan tõnd bugmã sã 50%, bɩ bãmb bugmã yaa 100%, tõnd nengẽ sã 100%, bɩ bãmb bugmã ta 200%. Bal bãmb menes tõnd ولعنهم لعنا كبيرا la y kãab n kãab bee tɛke aya ra tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bõe zĩiga to b sẽn na n gom woto wã Wẽnnaam na n yeelame tɩ bõe: لكل ضعف ولكن لا تعلمون. Ad yãmb fãa na n seka y fãa gilli yãmb woo bãmb woo sẽn na n põsa ka be be donc nika fãa modge tɩ fo sã n na n tũ bɩ tar yaqɩɩn la f tar vẽenem la f ra pʋg faoob yaare ra yik n fʋg zãma tɩ woto la woto n kẽngẽ miisã wã baa dãmbã zãma wã yɩɩda miisã wã la est yaa wilgame tɩ fo sãn pʋgẽ na n tɩlgem la donc zãma dũni wã menga yõora yam leoogã pʋgba zãma wã a yɩɩda Wẽnnaamã tũudmã zĩisẽ wã la ka wilg tɩ yaa sõma wã yaa zãma yaa bɛda la pa tar yõod Wẽnnaam nengẽ a soab meng na paam yõ tẽgre da le kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna wa ne sabab sõma Wẽnna vɩɩm sẽn ne sɩlaoogo Wẽnna wa n baas ne kelmata shahada Wẽnna sõnga tɩ dɩ neb giisba sẽn na n pʋg nabiyaamã alayhi salatu wassalam la d pʋgẽ nabiyaamã sẽn wa ne yel ninga sẽn yaa sɩlaoongã dĩini sẽn yaa tẽeg tɩrg dĩini. أقول ما تسمعون ونتحفظ n na n ketame nan na n wa ne la goam sãn na me tõe n wa waame inchallah tɩ d sẽn na n goma yaa dĩinã yɛla la ma biis ninsba maa neb ninsb sẽn dat n wa wa ne yɛl dĩinã zugu sagd sã na wa dĩinã zugu n sak loogd poorẽ d yaa f rẽnd na n leoke inchallah taala Wẽnna kõ ra sõmde Wẽnna wa ne sabab sõma Wẽnna leb n gũud n taas lidaar ne laafɩ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.